كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур долу дакъа باب الأفعال аьлла долу дакъа ду, глаголаш юьйцуш. الأفعال ثلاثة. Глаголаш кхаа декъе, я кхаа декъе екъалуш ю. ماض, прошедшее время ю. مضارع, настоящее время ю, или настоящее, или будущее. وأمر, повелительный ю, амр деш. اكتب, язъе, اجلس, охьахаа. نحو ضرب. Пример, масала, боху ду-кх, ضرب, цо туьйхира. ويضرب, иза тухуш ву, данное время. واضرب, тоха, аьлла омар ду. فالماضي مفتوح الآخر أبدا. ФиӀл мади, иза даим шен конце фатхьа кхетта хир ду. Кхузахь вайн гуш ма-хиллара: ضرب. والأمر مجزوم. Амра джазм ду, أبدا, даима, кхузахь вайн гуш ма-хиллара. والمضارع, фиӀл мудариӀ, ما كان في أوله, шен начале хилларг, إحدى الزوائد الأربع, диъаннах цхьа хӀума, цхьа буква хилларг, التي يجمعها قولك, тӀаккха и диъ ду иза хьан дашо вовшахтухуш долу, أنيت аьлла. Я алиф хуьлу цу хьалха, أكتب, я нун хуьлу цу хьалха, نكتب, я я хуьлу, يكتب، يكتبان، يكتبون، يكتبن, я та хуьлу, تكتب، تكتبان، تكتبون، تكتبين، تكتبان، تكتبن, масалан. وهو مرفوع أبدا. Иза даим рафӀ дина ду. ФиӀл мудариӀ, иза даима рафӀ дина ду. Маццалц, حتى يدخل عليه ناصب. Насб деш йолу хьарф цунна тӀедаллалц. أو جازم, я джазм деш долу хьарф я исм тӀеяллалц. ХӀинца хьовса вай. Вай дийцинарг жимма толлу вай. فعل ماضي مفتوح الآخر أبدا. Даима шена фатхьа дина хир ду иза боху чаккхенахь. Масалан, ضرب، كتب، ضرب. Конце фатхьа ду. ТӀаккха كتب، كتب. Конце фатхьа ду. جلس. Окей. جلس. Конце фатхьа ду. كمل. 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 Конце фатхьа ду. Кхузахь хьарк хийца хила там бу, كمل хила там бу, тӀаккха касра хила йиш ю. Ну, конце дерг дарий, ахир. Иза даим фатхьа хир ду, оккхахь дерг. Я дӀадиллина хир ду, я лерина хир ду. Лерина муха ду? سعى, масалан. Хьо алиф тӀехь лерина ду. ТӀаккха муаллифа, Ибн Аджуррум, цуьнан даш тӀехь, цуьнан даш тӀе доьхча лерина ду. Шиъ, масалан, иза хьалаьцча, тӀаккха ذهب. ذهب. Алиф, хӀоккхахь фатхьа ду. ذهبوا. ذهبوا. Кхузахь мичахь ду алиф, фатхьа? ХӀоккхахь хила ца дезари. Ибн Аджуррумс аьллачун вай тӀетевжичи, хӀинца хӀокхунна грамматический разбор ечу хенахь, ذهبوا فعل ماضي олу вай. Глагол прошедшего времени. РафӀ дуй, тӀаккха мабни ю иза. Мабни ю. ذهبوا فعل ماضي مبني على الفتح. Фатхьан тӀехь мабни ю. Фатхь дан ма дац аьлчи, вай олу على فتحة مقدرة, лерина ду. منع من ظهورها المناسبة. ХӀокху вав царна фатхьа деш долуш долу хӀо буквано, цо и препятствие хилла и фатхьа гучудаларна тӀехь. ذهبت. ذهبت, со вахара. ذهبت. Кхочу ала там бу. ХӀинца ذهب, хӀинца и кхо буква ма яй вайна прошедшее время. ХӀокхахь сукун ма ду, фатхьа ма дац аьлла. Ибн Аджуррум, хӀо авторан тӀетевжичи, иза сахьихь дерг ду. ذهبت аьлчи, فعل ماضي مبني على الفتحة المقدرة منع من ظهورها المناسبة. То есть фатхьан тӀехь мабни ду иза. Цунна и фатхьа лерина ду кхузахь. ДӀадиллина дац иза, но лерина ду, подразумеваться деш ду. Еци дӀатохар вайн препятствие хилларг, хӀокхахь фатхьа деш долу буква ду хӀокху та царна. Основа иштта хилла цунна: ذهبت аьлла. ذهبت аьлла. Диъ букван тӀехь, массарна тӀехь хьаркаш ю, и ала хала ду аьлла, фатхьа дӀа а даьккхина, цара сукун тоьхна. ХӀокхахь санна ذهبت. Ну, и фатхьа ша лерина ду. Цхьаболу Ӏелим наха тахана дукха долу, современный долу жайнаш тӀехь атталлийна, иштта олу, масалан, ذهبوا аьлча. ذهبوا аьлчи, ذهبوا аьлчи. ФиӀл мади ю, мабни ю мича хӀуман тӀехь, على الضمة. Дамма тӀехь мабни ю. Иза дагахь латта атта ду иза, хьайна хьагуш долу букван тӀехь мабни ду аьлла. ذهبت аьлча, масалан. ذهبت аьлча. Сукун, فعل ماضي مبني على السكون. Амма ша Ӏилманца дуьстичи, Ибн Аджуррумас бохуш дерг чӀогӀа ду. Вуьшта тахана использовать еш иӀрабашкахь, дукха хьолехь, жайнашкахь, Нахьвул Вадихь тӀехь, тӀаккха Нахьвул Муяссар тӀехь ду моьтту суна иштта. Дукха хьолехь использовать еш иштта вай ма хӀинца ма аллара ду. ذهبوا аьлча фиӀл мади ду иза, мабни ду иза على الضمة, дамма тӀехь. ذهبت аьлча фиӀл мади ду иза, мабни ду على السكون тӀехь бохуш. Иштта использовать ду иза, иштта дуьйцу иза, последний букван тӀехь долуш долу хьарф дӀа а олуш. И цхьана а атта ду иза, шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха и цунах кхийти вай хӀинца. Амр маджзум ду баха, абадан, абадан, даима. Масалан, اكتب аьлча. اكتب. Джазм ма ду вай, дуй сукун? Ду. ТӀаккха хӀара кхунна грамматический разбор вай ечу хенахь, فعل أمر مجزوم بالسكون олу. Иза слабый ду, чӀогӀа дерг фиӀл амр мабни хилар ду. Маджзум дац, маджзум иӀраб шена хуьлуш йолу, чунний бай олуш дац маджзум. ФиӀл амра иза маджзум дац, иза мабни ду. Амра иза муӀраб дац, мабни ду. Цундела Ибн Аджуррум мнени елахь а, делахь чӀогӀа дерг мабни хилар ду. Дукха болу Ӏелим наха аьлларг а, тӀаккха иза мабни хилар ду. اكتب аьлча فعل أمر مبني على السكون олу. اكتبوا аьлча, масалан, اكتبوا аьлча, اكتبوا аьлла амр дича, повеление хилча. فعل أمر مبني على حذف النون олу. Нун дӀадаккхарна тӀехь мабни ду иза. ТӀаккха и маджзум долчара فعل أمر مجزوم بحذف النون олу. Ибн Аджуррумса иза маджзум лоруш ду. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду хӀинца, и фиӀл амр муха хаа деза вай, муха яккха еза вай? Ӏам вай, Ӏем вай, хууш хир ду. كتب. Настоящее время. Прошедшее время. Настоящее время. يكتب. يكتب. ХӀинца амр муха хила деза? Основа шен хӀара алиф доцуш иштта хилла и. Ктуб аьлла, ктуб аьлла. ТӀаккха и алиф хьан тӀедалийна, и цо алиф тӀе уктуб эр ду вай, я иктуб эр ду, муха хьовсу вай? Предпоследний букван тӀехь хӀун ю хьожа, кхузахь домма ду, тӀаккха кхузахь домма хуьлу. درس يدرس ادرس. خرج يخرج اخرج. دخل يدخل ادخل. А нагахь санна касра хилчи предпоследний букван тӀехь, масала, ضرب يضرب. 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 ХӀинца предпоследний букван тӀехь настоящее время и ду-кх, тӀаккха хӀун олу вай? اضرب олу. اضرب. ТӀаккха касра хилчи олу, фатхьа хилчи олу. Масалан, قرأ، قرأ، يقرأ، يقرأ، يقرأ. Предпоследний букван тӀехь, ро тӀехь хӀун ду вай? Фатхьа ду. ТӀаккха то же самое اقرأ олу. اقرأ олу. اقرأ. ТӀаккха кхузахь предпоследний букван тӀехь а хилчи я и хилчи, кхузахь и олу, кхузахь у хилчи, кхузахь у олу. ХӀинца фиӀла мудориӀ элира цо. Иза рафӀ хьолехь хуьлу аьлла. Масалан, يضرب. يضرب. تضرب. نضرب. تضرب. تضرب. Массанхьа у ду в конце. Цо элира-кх хӀо ضرب аьлла ма ю прошедшее время. Настоящее время: هو يضرب، أنا أضرب، نحن نضرب، أنت تضرب. Уьш, и глаголаш спрягать хууш хир ду шуна иза. Иза 100% хаа дезаш ду стагана. Цхьа а тийсавалар доцуш сразу вахьдагар ду. Нагахь санна хьан глаголаш спрягать гӀийр хуьлий, тӀаккха дальше вахлур вац. Цо элира-кх أنيت бохуш долу диъ букванах цхьа буква хир доккху, масалан, фиӀл мудориӀ хьалхахь. То есть алиф, я, нун, та. Уьш долуш ду кху хьалха. Массанхьа рафӀа ду. Кхузахь рафӀа ду, кхузахь рафӀа ду, кхузахь рафӀа ду. Иза основа ю фиӀл мудориӀнгахь. حتى يدخل عليه الناصب أو الجازم. Насб деш йолу я жазм дойтуш йолу глагол тӀеяллалц. Амма и шиъ тӀейиъчи, тӀаккха фатхьа хир ду, конце я жазм хир ду. ХӀинца цхьа оьцу вай, فالنواصب عشرة аьлла. Шен насб дойтуш йолу дакъош уьш 10 ду. وهي уьш أن، لن، أن боху, тӀейогӀуш йолчу зама яра, цунна гойтуш, حرف نصب, насб дойтуш долу хьарф ду иза. ТӀаккха иза фиӀл мудориӀ хьалхахь деъчи, единственное число хилчи, насб дечу хенахь фатхьа кхетийта цо, двойственное число хилчи, тӀаккха вай дийцира-кх, то есть афӀалул хамса бохуш. Цундела хӀинца вай дийцинарг дара и вначале. АфӀалул хамса йолу, тӀаккха насб хилча муьлха хьарф кхета, домма мичахь кхета, тӀаккха насб хилча фатхьа мичахь кхета, нун дӀа мичахь доккху, алиф мичахь кхета бохуш дийцира-кх вай шадерг, дика дагахь Ӏамаделаш бохуш, хӀинца оьшуш ду вайна иза. ТӀаккха насб до цо. Насб единственное числогахь хилчи, конце фатхьа кхета. أريد أن أشرب олу, масалан, أن أشرب الشاي, масалан, суна лаьа чай мала. Я хочу пить чай, масалан. أريد أن أكتب. Я хочу писать. ХӀинца, масалан, أريد, суна лаьа, أريد, суна лаьа. Дон, хьалха цхьа а хӀума ца йичи, أريد марфуӀ ю вай. أريد أن أشرب. أن. ХӀара хьарфу насб долу цунах. Насб дой цо. أريد أن أشرب. أشرب الشاي مثلا. الشاي хуьлуьйтур вай. أريد أن أشرب الشاي. Кхузахь фатхьа кхетийтинарг хӀун ду? Конце. ХӀара أن ду-кх. ХӀара أن тӀедеъчи, أن أشرب، أن أكتب. Ахь أن أشرب аьлчи гӀалат ду, أشربي аьлчи гӀалат ду. أن أشرب. ХӀара иза маца ду? Нагахь санна единственном числе делахь. А двойственный хилча муха эр дара ахь? Масалан, تريدان шу шина лаьа. تريدان шу шина лаьа. أن تشربا، أن تشربان. Основа иштта хилар цунна. أن تشربان аьлла. Иштта эр дуй вай иза? أن ма ду кхолахь, кху хьалха, тӀаккха хӀокхунна насб муха дийр ду вай, двойственное число? تشربان аьлча хӀара дӀа а даьккхина, и تشربان эр ду вай? Эр дац. Вай хӀун дийцира догахь? Насб дечу хенахь нун дӀадоккхур ду бохуш. Конце, أفعال الخمسة йолчохь конце долу нун дӀадоккхур ду элира вай. Вот. Иштта эр ду-кх вай. تريدان أن تشربا الشاي. Шу шиъ лууш ву чай мала. Множественное число то же самое. تريدون أن تشربوا، تشربون дара, нун дӀадоккху, تشربوا الشاي. Конце долу нун дӀадоккхуш ду-кх, доцца аьлча. Глаголехь конце хуьлуш долу нун, тӀекхетталуш долу нун, и дӀадоккхуш ду-кх. Иза أن бохуш йолу хӀокху хьарфо а, хӀокху хьарфо а, иштта кхидӀа хьан мел йогӀуш йолчу хьарфаша деш дерг ду-кх иза и функци, шайга цхьаъ ю-кх церан. ХӀинца أن бохург и дара, لن бохург отрицание ду, حرف نفي ونصب. Масалан, ахь олу, أنا لن أذهب إلى المسجد، إلى السوق. Со гӀур вац базар. أنا لن أنام الليلة. Со дӀавуьжур вац буьйсанна. ТӀаккха إذن ду. ТӀаккха إذن бохуш дерг хьарф насб ду. И муха ду? Жоп лучу хенахь, масалан, ахь олу: سأزورك، سأزورك غدا. سأزورك غدا. Кхана хьан волчу вогӀур ву со. سأزورك غدا. Ахь олу цунна жоп луш: إذن, тӀаккха-м, أكرمك. أكرمك. Гон кхузахь фатхьа кхеташ ю. أكرمك, тӀаккха-м ас хьан лерам бийр бу. ХӀокху إذن бохучо кхетийтина ду иза. ТӀаккха كي бохуш дерг ду, كي حرف تعليل ونصب. كي бохург для того, чтобы. جئت إلى السوق, я ذهبت إلى السوق. Со базар вахана, я со базар гӀур ву хӀунда? كي أشتري, эцархьама. كي, масалан, دخلت المدرسة, со школа чу велира, поступить дира, масалан, كي أتعلم اللغة العربية, для того, чтобы учить арабский язык. ولام كي, لام كي и ду, то же самое. لام كي хӀунда аьлла цунах, и كي санна смысл хӀунда аьлла цу ламми. Иза ل бохуш леладо. ТӀаккха جئت или Масалан, ахь олу: خرجت, خرجت, со аравелира, من البيت, хӀусамера. من البيت, тӀаккха хӀусамера аравелира со. ХӀунда аравелира со? لأذهب. ТӀаккха لأذهب. إلى السوق, масалан. Вахархьама базар. إلى السوق. Вахархьама базар. Ли ду-кх хӀара, ли. И цунах олуш ду и ламу кай. Цо хӀун дайтина? لأذهب, хӀокху фиӀл мудариӀан насб дайтина-кх цо. جئت إليك, со хьо волчу веана, хӀунда? لأزورك, хьо волчу зерата, для того, чтобы бохург ду. ТӀаккха لام الجحود. لام الجحود, иза ما كان لم يكن аьлла. Дуй, ما كان, كان быть бохург ду-кх, хӀинца отрицание йогӀий? ما كان, тӀаккха ما كان الدرس فتذهب, масалан. ХӀора маьӀна доккху. لم يكن، لم يكن، тӀаккха لم يكن المدرس فيدرس, или فيدرس الدرس. Олий маьӀна, ليدرس или ليدرس الدرس олу. حتى бохург ду. حتى цуьнан ши маьӀна ду кхузахь, в данное время. إلى أن бохург ду. حتى. إلا أن бохург ду. До тех пор боху маьӀна хуьлу иштта хуьлу. Масалан, тӀаккха ахь олу: أدرس الدرس, ас урок Ӏамор ю, حتى أحفظه. أحفظه. حتى أحفظ. ХӀоккхахь حتى ну насб дайтина. Ахь ца олу حتى أحفظه, ца олу أحفظه олу. Хьан дайтина иза? ХӀо حتىс дайтина. И حتى кхузахь муьлхачу маьӀнехь ду? إلى أن бохург ду. إلى أن, до тех пор боху маьӀна ду. والجواب بالفاء. Фа цани хуьлуш долу жоп. Жоп, тӀаккха цхьа предложение хьалха хилчий бен хуьлуш ма дац жоп даций, цхьа предложение хила еза тӀаккха цу хьалха. Иза, масалан, ахь аьлча, الجواب بالفاء والواو. Вав цани, тӀаккха вав, фа цани, вав цани хуьлуш долу ответ ду иза. Хьенан ответ иза, масалан, ахь хьоьга бан: اجتهد. Къахьега. اجتهد, масалан, في الدراسة. Къахьега дешаргахь. ХӀун хир ду? فتنجح. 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 Вот. Конце кхеташ дерг насб ду-кх. ХӀо фа дарий, хӀокху фано кхетийтина ду-кх иза. فتنجح. Къахьега, فتنجح, тӀаккха преуспеть дийр ду ахь. Фа ала а мега, ва ала а мега. وتنجح аьлла. ТӀаккха масалаш кӀезиг даккхар ду вай, хан ца яархьама. ТӀаккха قولوا لا إله إلا الله. Масалан, ала, цига, масалан, вай аьлчи, فتفلحوا. Цига تفلحوا аьлла ду, ну, فتفلحوا, масалан. ТӀаккха لا تضيع وقتك, хьайн хан ма яйа, فتندم. ТӀаккха хьо дохковер волуш. ТӀаккха дохковер ву. Е وتندم ала мега. أو ду. أو. أو. Иза цо насб дойту. Ва хӀинццалц ма ца дойту, цо ала там бу. أو обычно как حرف عطف санна ма дара, масалан, كل تفاحا أو خبزا. Я Ӏаж баа, я бепиг даа. Или бохучу смыслангахь ма дара иза, цо цхьа а действие еш ма яцара. Кхузахь насб муха до цо тӀаккха фиӀл мудориӀан? Кхузахь ав бохуш дерг إلى أن бохучу маьӀнехь ду. إلى أن, до тех пор. Масалан, سأجتهد في دروسي. سأجتهد، سأجتهد، سأجتهد. Ас къахьоьгур ду. في دروسي, сайн урокашкахь. ХӀинца أو، أو أو أنجح، أو أنجح. Кхузахь أو кхетийта-кх вайна хӀара насб. Кхузахь أو мича маьӀнангахь ду? إلى أن أنجح. Ас къахьоьгур ду сайн урокашкахь, أو أنجح, иза до тех пор ша чекхваллалц, ша дика Ӏамадаллалц, ша преуспеть даллалц, къахьоьгур ду ша бу. Это إلى أن, до тех пор бохучу маьӀнехь ду кхузахь أو. Кхузахь насб дойту цо. Насб дойтуш дерг, и ша хьарфаш ду, я цигахь леррина أن ду, иза Ӏеламнехан разногласеш йолуш ду, но иза вайна цкъачунна важно ма дац. ХӀинца хии вайна. ТӀаккха хӀокху хьарфаш أن، لن، إذن، كي، لام كي، لام الجحود، حتى، тӀаккха جواب الفاء والواو وأو, цара насб дойтуш хилар хии вайна. ТӀаккха единственное число насб дечу хенахь фатхьа кхе, двойственное дечу хенахь, тӀаккха я множественное число цигахь нун дӀадаккха. ТӀаккха иза дийцира вай хьалха. ХӀинца мел хан яьлла, 27 минут. ХӀара хьаэцча. ХӀара хьаоьцу вай. ТӀаккха والجوازم 18. ХӀинца джазм дойтуш ерш, уьш 18 адат ю вай. Атта иштта хир дара аьллехьара. والجوازم خمسة цо аьллехьара, пхиъ ю аьлла. لم، لما، لام الأمر، لا الناهية وأدوات الشرط аьлла. أدوات الشرط аьллехьара даьлла дара иза. ДӀадуьйлалуш долу вайна и дагахь латта ватта хир дара. Ну, цо 18 ю аьлла, ша подробно шайга ваигари. وهي, уьш لم ю. لم, иза حرف نفي وجزم وقلب. Отрицание ю, масалан, لم أدرس. لم أدرس، لم أدرس، مثلا، لم أدرس, ас ца деш, لم أدرس في المدرسة, مثلا, في المدرسة. Кхузахь لم ва джазм дайтина. لم أدرس. أدرس, ца олу أدرس, ца олу أدرس, ца олу لم أدرس. Сукун кхета. Цунах джазм олу элира вай. Иъраб дечу хенахь فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه السكون. مجزوم بلم, لم ва джазм дайтина цунна. ТӀаккха لم تدرسان эр дуй, أنتما, لم تدرسا эр ду. لم, аш-шимма, تدرسان. لم تدرسان эр дуй, لم ва джазм ма дойту. Иштта эр ду-кх. Нун дӀадоккхур ду-кх. لم تدرسا. أنتم لم تدرسوا. هما لم يدرسا. هم لم يدرسوا. أنت لم تدرسي. Иштта. ХӀинца и لم, цо Смысла прошедшее времяга йоккху цо. Ша фиӀл мудариӀ далахь а цигахь лаьцна смысла: لم أدرس, ас ца Ӏамийра, لم أكتب, ас яз ца йинера, бохуш. Иштта لما ду, لما то же самое не бохург ду. Ещё нет бохург ду иштта. لما أدرس, я ещё не учил. Ну, Ӏамо герга хилар гойту цо. Цаьршинна юккъехь башхалла и ю. Ламмо полностью мутлакъан еш нафью, отрицание. Абсолютное отрицание ю. А ламма отрицание ю цо еш, ну, и хӀума хила герга хилар гойтуш. Масала, ахь аьлчи: لما أذهب إلى السوق. ТӀаккха со базар хӀинца а ца вахана, хӀинца а ца вахана аьлчи цо гойту вайн, ну, гӀур волуш хьо хилар дукха ца Ӏаш. И цхьа башхалла, ну, кхин а башхалла ю цигахь, пхиъ-ялх, пхиъ-ялх моццун башхалла цу юккъехь. Масала, لم أكتب ала йиш ю, لما цигахь хьан фиӀл дӀаяккха йиш ю. Масала, هل أذنت الأذان аьлча, масала, هل أذنت аьлча, азан дини аьлча, хьан олу, لما أؤذن ала йиш ю, или لما аьлла саца йиш ю, глагол дӀа а яккха. ТӀаккха ألم، ألما. И шиъ цаьршимма джазм дойту. ХӀорш хӀун ду те, ألم، ألما? Иза ду-кх, просто вопросительный ду-кх. ТӀаккха ولام الأمر، لام الأمر والدعاء. ХӀинца لام الأمر والدعاء бохург хӀун ду? لام الأمر ليكتب. يكتب. Цо язйойла, амр ду хӀокху динарг. Пусть он напишет. لتكتب, ахь язйойла. تكتب. Язъе. لتكتبوا، ليكتبوا، ليكتبا, масала. ТӀаккха лам амр ду иза. Амр маца ду? من الأعلى إلى الأسفل. Нагахь санна лекхарчо лахарчуьнга дечу хенахь дуӀа ду иза. من الأسفل إلى الأعلى, цунах дуӀа олу, масалан, лахарчо лекхарчуьнга деш хилча. Масалан, Аллах, Деле дуӀа деш хилча вай. اللهم لتغفر لي аьлча. Я Аллах, суна гечдехьа, амр дац цигахь, Аллахьан амр деш дац вай. Аллахье дуӀа деш ду вай. Цундела аьлла цо لام الأمر والدعاء аьлла. ولا في النهي والدعاء. Иштта лам, ла нахьюнгахь а, дуӀангахь а. Масалан, لا تكتب, яз ма е. Нахьи ду иза. لا تكتب. لا تكتب على السبورة, масалан, яз ма е доска тӀехь. ХӀара فعل مضارع مجزوم بلا الناهية. وعلامة جزمه السكون. ХӀинца ла отрицание еш. لا تكتب، لا تجلس، لا تأكل. Аллахье олучу хенахь, ربنا لا تؤاخذنا, масалан, я Аллах, тхо бехке ма лийцахь олуча. Цигахь нахью дац деш дерг, отрицание яц цига. Цигахь дерг хӀун ду? ДуӀа ду-кх. Цундела лахарчуьнга, лакхахь волчуьнга олуш хилчи, дуӀа лору цунах, амр ца лоруш. ТӀаккха ин ду, хӀинца ин, ма, ман, махма, цара шин глаголана джазм дойту. ХӀокхара لم، لما، ألم، ألما، لام الأمر والدعاء، لام النهي والدعاء. Цара цхьана фиӀлан бен, цхьана глаголан бен дацара иза джазм дойтуш. ХӀокхара шин глаголан джазм дойту. ХӀорш вообще чӀогӀанаш ду. Масалан, ахь олу: إن تجتهد, ахь къахьегахь, إن تجتهد, ахь къахьегахь, инно насб дайтина, аьлча джазм дайтина кхокхунна. إن تجتهد تنجح. تنجح. Вот. Кхузахь джазм дайтина, кхузахь джазм дайтина. Хьан дайтина? Инно дайтина. Ин вообще чӀогӀаниг ду. إن تجتهد, кхунах фиӀлу шарт олу. Иза глагол, условие хӀоттош глагол ю хӀара. Шарт хӀара дарий, цунна ахь къахьегахь условие ю кхин, хӀун хуьлуш ду? ХӀокхунах джавабу шарт олу. Цуьнан ответ. تنجح, чекхвер ву-кх хьо. إن تأكل, ахь яахь, تشبع, вуьзар ву-кх хьо. Иштта изза маьӀнаш ду, то есть изза хӀума дойту хӀокхара а. ТӀаккха ما تأكل آكل, ахь юуш ерг ас юур ю. من جد, من جد догӀур дац кхуза. ТӀаккха من يجاهد, тӀаккха من يجاهد في سبيل الله, Делан некъа къахьегарг, يفلح, декъала хир ву. مهما. И масалш юх-юх ца даккхадо вай. ТӀаккха مهما تفعل أفعل. Что бы ты ни делал, я буду делать. مهما تفعلوا أنتم ду-кх, масалан, تفعلون хилла, нун дӀадаьккхина вайн жазм долун дела. مهما تفعلون نفعل. مهما تعملون نعمل. ТӀаккха изма бохуш дерг ду. ТӀаккха изма تفعل или изма تذهب أذهب. ТӀаккха وأي, أي, масалан, цунна масала, أيما تأكل آكل. Ахь йиънарг юур ю ас. متى, когда боху ду, когда, тӀаккха متى تذهب أذهب. Когда ты пойдёшь, я пойду, боху. متى تجلس أجلس. Когда ты сядешь, я сажусь. متى تدرس أدرس. Ахь доьшучу хенахь доьшур ду ас. متى تطير أطير. Хьо тӀема ваьлча тӀема вер ву со, масалан. أين. أين боху кхузахь хаттар дуй? ХӀа, кхузахь хаттар дац. Масалан, أين محمد, эццахь хаттар ду. Кхузахь أينما تذهب أذهب. Хьо мичча вахча гӀур ву со. ТӀаккха и маьӀна ду. То есть, ала гӀертарг хӀун ду кхера, ша массеран а, тӀаккха функци и шина глаголанна жазм дайтарехь цхьатерра ю-кх. أيان, то же самое, أيان, куда, когда боху ду. ТӀаккха أنى боху, уьш маьӀнаш чӀогӀа герга ду церан. أنى боху, когда, где, когда боху, как, и маьӀнаш ду, как, где, когда, حيثما, тӀаккха миччахь валахь боху ду. اتق الله حيثما كنت, масала, хьадис девза кхуьнан. Хьо миччахь валахь а, АллахӀах кхера. حيثما تذهب أذهب. Куда бы ты ни пошёл, я пойду. Масала, معك, с тобой. كيفما, как бы ни было. Масалан, كيفما تضرب أضرب. Ахь ма-тоххара ас тухур ю, масалан. وإذا في الشعر خاصة. ХӀинца хӀара иза бохуш дерг, цо жазм дойту бах цо. Мичахь? ШиӀрангахь, то есть стихишкахь. И хьахо оьшуш дацара кхузахь на самом деле. ХӀунда аьлча стихишкахь мегаш дерг доцург и дийца волаваьлча дуккха хӀуманаш ду стихишкахь магош. ТӀаккха иза цо шиӀрангахь, особенно шиӀрангахь дойту. А вуьштама обычно дешнашка, обычно лелочехьа цо жазм дойтуш дац. ТӀаккха إذا تكتب، إذا تجتهد, ахь къахьегахь, تنجح, чекхвер ву, масалан. Как обычно ду, цхьа хӀума ца хийца цу тӀехь. غير جازمة ду иза. Жазм, хьо, адату шарт ду иза, амма غير جازمة. Жазм ца дойту цо. ТӀаккха уьш, хӀинца хӀара букванаш, я хӀара асмааш хьалха хилчи, я хьарфаш хьалха хилчи, фиӀл мудариӀ. Цхьаерг хьарф ю, цхьаерг асма ю, дукхахйолуш асмааш ю. ФиӀл мудариӀ хьалха деъчи, цара хӀун до? Жазм до. ТӀаккха навасиб хьалха деъча хӀун до? Насб дойтуш ду. ХӀорш хьалха деъча хӀун до? Насб дойту. ТӀаккха и цхьа а хӀума хьалхахь ца хилчи, тӀаккха шен основангахьа рафӀ дуьсуш ду. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.